Saya hormati sahabat-sahabat subscriber, shockbreaker, subscribe wis apa bela Kang wis mejet abang-abang tulisannya KSUB chat wis kona. الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم ومقاصدنا في مقاصدهم وعلومنا في علومهم على هدينا من كل نية صالح وعلمنا حبيبنا عمر محمد صلى الله عليه وسلم وعمنا وحبيبنا محمد جمال بن طالب بن بغير بعجل وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخفا ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ربنا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام.
يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر الموضين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر الموضين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر الموضين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا علي يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا حق المعبود له الموجود لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم وجد وعظم ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الفاتحة روح سيدنا وحبيبنا شافينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وذرياته أن الله يعيد الجنة ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلوم نفاتهم في الدنيا والدنيا الآخرة ويجعلنا من حزبه ويرزقنا محبة متفانا على ملاتهم ويحشرنا في زمرتهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وفضل روح سيدنا فقيه المقدم محمد بن علي وعلى وأصوله وفره وبدأ الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعيد رجال في الجنة ينفعنا بأسرارهم
وأنوارهم وعلوم نفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة على روح سيدنا وحبيبنا ومدادنا وصحيب راتب كتب الإرشاد وغيث العباد والبلاد الإمام الحبيب عبد الله بن محمد الأجاد وأصوله وفروض الحقوق عليه أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعين درجات في الجنة ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعنوفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفضل أرواح أولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح زين الإمام محمد بن إبراهيم سلام أحمد رحمة الله تعالى إبراهيم أسمر بندي وسيدنا شيخ جولدن وسيدنا مولانا إسحاق وياسين الإمام نعرف بالله مربي روحنا أهل عبد القادر السكاف وإلى أرواح جعفر بن الشيخ السكاف أبو بكر محمد السكاف الفاتح لأرواح بحبري والفاتح لأرواح شيخنا الأئمة المجتهدين الفاتح لأرواح جامع الأولياء تسعة وأصوله وفروعه. الفاتح لأرواح شيخنا خالد بن عبد اللطيف بن الفتح الأرواح بهشام عشاري الفتح الأرواح باب عصب الله الفتح الأرواح بحمد بصور الفتح الأرواح بحمي منزبير الفتح الأرواح بهشام كوبيل الفتح الأرواح شيخ جاودين الفتح الأرواح الشيخ سندان دور الفتح الأرواح الفتح على الشيخ سنن سلارات الفتح الأرواح الشيخ وطبوته الفتح الأرواح حبيبان حسن الفتح الحبيب هدي الحدار بنيوان الفتح الأرواح جميع أولياء زنبل بكي ومعل وسبيكة وأصوله وفروعه ودب الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعجزنا ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعنفتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الفاتحة بنية القبول والوصول والحصول تمام من كل سول ومعمول وصيشان ظاهرا بأمدنة الآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولوالدينا ولحبابنا ولمشايخنا ومعلمنا والحقوق على الأجمعين. مع اللطف والعافية وعلى النية أن الله ينور قلوبنا وقوائلبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه ولا جدنان جامعة لكل نيات صالحة وزيادة ومحبة في شرف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله في نعمه ومزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال العظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم استغفر عن سعدك ديننا وأبدالنا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في نفسك وعمانك وعيادك من كل شيطان مريض وجبار عنيد كل عين وربا من شر كل شيء. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وهككنا بالتقوى والاستقامة وعدنا من موجبات الندامة في الحال والمناسبة دعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا ومعلمنا في الدين ولمن أحسن إلينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم سري منا لا تهدك وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سري منا لا تهدك وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سري منا لا تهدك واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا لطيف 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 يا لطيف. والقبول وإلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. آمين. يا لطيف لم يزل قلت بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل قلت بنا إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل إنك لطيف لم تزل والمسلمين. آمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Saya tidak akan menambahkan materi apapun sesuai apa yang kami sampaikan kemarin, bahwa malam hari ini kita akan menjawab segala pertanyaan dari beberapa ikhwan yang sampai kepada kami. Mudah-mudahan dapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala apa yang kami jawab. Adapun yang tidak bisa kami jawab, insya Allah akan dijawab di kemudian hari. Apa aja, Ron? Yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf bagi pangklat, saya dari Lampung Tengah. Dari Lampung Tengah. Jika ikut majelis Habib tapi dereng nate bertatap muka secara langsung, boten saged rawuh duduk bersama di satu majelis, hanya cuma ikut ngaji nyimak video live, apakah sudah termasuk dalam majelis ilmu? Dan jika ada ilmu yang saya dapat dan saya amalkan, apakah atau bagaimanakah syaratnya? Demikian, terima kasih. Dari Lampung. Dari Lampung Tengah. Bagaimana kalau kita belum pernah berjumpa, hanya lewat streaming? Apakah sudah termasuk daripada orang yang menyambung ilmu? Jadi pernah pertanyaan ini ditanyakan oleh Al-Habib Umar
bin Muhammad bin Shalih bin Hafid radhiyallahu taala anhu wa nafa'anallahu fi ulumih. Jadi beliau itu pernah ditanya, Habib, kalau orang tidak pernah nyantri kepada antum, namun memiliki intisab, ya, jadi memiliki sanad, pemahaman, pemikiran sevisi misi, apakah dia termasuk muridmu? Ada juga yang lebih tajam lagi menanyakan, Habib, ada orang bukan termasuk lulusan Darul Mustafa, bukan nyantri di Habib Umar secara langsung, apakah mereka bagian daripada kita? Jawabnya Habib Umar adalah, orang yang mereka tidak nyantri kepadaku tetapi memiliki visi yang sama denganku, berarti mereka termasuk daripada bagianku. Adapun mereka yang nyantri kepadaku, duduk bersamaku, yang bukan sevisi misiku, berarti dia bukan daripada golonganku, kata Habib Umar. Duduk sama Habib Umar, duduk sama Habib Jamal, namun tidak sevisi misi, keluar daripada metode manhaj mereka, berarti mereka bukan bagian daripada bagiannya Habib Umar. Bahkan dikatakan oleh Al-Habib Anis bin Ali Sohibul Maulid Solo, beliau di dalam satu kutipan penggalan dari ucapan Al-Habib Ali bin Muhammad Sohibul Maulid, beliau menyampaikan, barang siapa sadatuna habaib, ya, Alawi, barang siapa tidak torikoh mengikuti torikohnya Alawi, habaib, berarti dia bukan habaib, mahu Alawi. Jangankan kita duduk bersama Habib Umar, sedarah saja, kalau tidak sesuai dengan pemikiran datuknya, tidak sesuai dengan pikiran kakek-kakeknya, keluar dari pemikiran sadatuna Alawiyah, maka mereka bukan mahu Alawi. Jadi bukan termasuk orang yang memiliki sanad menyambung hingga Rasulullah SAW, bisa dipecat jadi duriyah. Seorang duriyah yang tidak mengakui torikoh kakeknya dipecat jadi duriyah. Mahu Alawi, bukan daripada golongan Alawi. Menyeramkan sekali, apalagi kalau kita yang sedarah dengan Rasulullah saja, apabila tidak sesuai dengan manhajnya Rasulullah bisa ditolak. Ini ucapan daripada Al-Habib Ali Muhammad Al-Habsyi yang disampaikan oleh Habib Anis Solo. Itu ada videonya. Nah, yang kedua, jadi termasuk orang yang ikut di streaming ini menyambung kepada guru-guru kami, insya Allah termasuk daripada golongan kami dan termasuk daripada santri-santri bersama guru besar kami Habib Jamal dan Habib Umar bin Hafid. Yang berikutnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya punya anak satu laki-laki, namanya Muhammad Haikal Apriawan, sekarang kelas 7 SMP. Saya dulu pengen mondok tapi istriku tidak ikhlas atau tidak rela. Sampai saat ini pun anak masih menuntut untuk mondok. Tapi jadi dia punya anak kepingin mondok, namun tidak dapat restu dari istrinya. Istrinya takut. Gimana kira-kira? Gimana solusinya? Nasib pun milih bojo salah. Aku milih bojone ki merpati, tak pilih-pilih kok. Endi Mustofa mau? Turu ngguri. Turu toh? Ya jarno lah wis. Kayak guling lek sampe kayak bantal pisan. Saya mau pilih jodoh untuk merpati itu. Pilih-pilih ya sing apik, sing kena. Sampean milih bojo gak ngerti karakternya itu ya apa ceritanya. Makanya kenalkan anak itu cinta kepada Allah. Istri itu kenalkan cinta kepada Allah. Jangan dikenalkan cinta kepada dunia. Kalau pertama kali mulai pacaran, yo sing ngawali dengan maksiat, nanti yang kamu bersamaku akan aku bahagiakan dengan mobil mewah. Waduh, dengan mobil mewah, nanti makan setiap hari tumpengan. Yo bendino makan tumpengan di meja beraneka ragam. Akhirnya apa? Rabi, anak gak oleh mondok karena pertama kali tidak tahu, tidak diajarkan cinta kepada Rasulullah. Ya, sungguh merugi kalau seandainya tahu. Makanya dikenalkan istrinya, dikenalkan kepada Rasulullah sehingga tertarik kepada ilmu. Ya, satu lagi. Pertanyaan berikutnya,
saya mau tanya, sebelum puasa kemarin kan saya minta maaf ke ibu saya, tapi ibu saya tidak memaafkan. Apakah sah puasa saya dan ibadah saya jika belum dapat maaf dari orang tua? Dan saya dulu pernah punya istri, di awal pernikahan hingga akhir pernikahan dia tidak pernah mencintaiku, dan saya ajak tinggal di rumah saya, dianya tidak mau. Dan ibunya tidak memperbolehkan dia ikut saya untuk tinggal di rumah saya. Dan Saya ini wakil penuh umat itu. dan pada akhirnya saya talak satu. Apakah yang saya berdosa melakukan hal itu yang jelas-jelas dilarang oleh agama, dan apa yang harus saya lakukan? Mohon. Jadi orang ini sebelum masuk Ramadan tidak mendapatkan restu dari ibu. Ya sungguh merugi jika seorang anak tidak mendapatkan restu dari orang tuanya. Lantas dia punya istri juga, istrinya juga berengkel, ngotot, suka ngajak berantem sehingga menjadi talak atau cerai. Faliyadzubillah min dzalik. Perbuatan yang dibenci oleh Allah mubah, namun dibenci boleh, tapi dibenci itu adalah cerai. Sebab pernikahan itu tidak main-main. Pernikahan itu ketika seseorang menikah, qabiltu nikaha wa taswija bil mahril madkur, itu saksinya Rasulullah. Saksinya adalah para malaikat. Karena tidak ada yang bisa membanggakan Rasulullah yang bisa kita amalkan, yaitu dengan memperbanyak keturunan. Tanakahu taksuru fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah. Nikahlah engkau, perbanyak turunanmu, perbanyak anak cucumu, maka engkau insya Allah akan mendapatkan kebanggaan di hadapan Rasulullah. Banyak anak itu banyak rezeki. Makanya jangan kita gak usah KB ya, lapo KB gitu. Nanti kita tidak bisa membiayai. Anda tidak percaya kepada Allah berarti. Anda lebih percaya siapa? Percaya kepada manusia atau percaya kepada Allah? Terserah. Semakin banyak kita punya anak, insya Allah kita semakin banyak rezeki. Jangankan banyak anak, banyak istri pun juga begitu hadirin. Yo. Jadi pernah Rasulullah itu didatangi sahabat, ya Rasulullah, ekonomi saya itu lemah. Ekonomi saya ini benar-benar susah payah. Saya buat makan sehari kadang nggak cukup. Ada solusi nggak ya Rasulullah? Ada solusinya. Apa? Nikahlah lagi. Ini buat makan sama istrinya, sama anaknya nggak cukup. Kata Rasulullah, solusinya nikah lagi. Karena yang mengucapkan Nabi, sahabat yakin. Jadi nikah lagi yang nomor 2. Datang ke Rasulullah, ya Rasulullah, aku sudah menikah lagi tapi tambah melarat. Lebih melarat dari yang pertama. Ini istri saya 2, tambah mumet saya sekarang. Ada solusi enggak ya Rasulullah? Ada apa? Nikahlah lagi. Loh, ini sudah 2 loh ya Rasulullah. Nikah lagi? Iya, yang ketiga. Sudah, ya sudahlah. Karena Rasulullah yang menyampaikan dengan yakin, mahabbah, cinta kepada Rasulullah, ya akhirnya menikah lagi yang ketiga kali. Ketiga kali benar, ekonomi tambah, nggak bisa makan, tambah kelaparan, nggak karu-karuan. Datang Rasulullah sama lemes. Ya Rasulullah, gimana ini ya Rasulullah? Sudah 3 istriku hamil semua. Mumet ini sekarang gimana? Ya udah nikah lagi yang keempat. Bayangkan. Istri pertama setengah mati lagi. Istri 2 tambah setengah mati. Istrinya 3 tambah repot lagi. Sudah istrinya 3 setengah mati kelaparan, kata Rasulullah, nikahlah lagi yang keempat. Insya Allah rezekimu dibuka oleh Allah. Ya sudahlah. Akhirnya begitu nikah yang keempat, langsung dibukakan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi salah satu ikhtiar kita nggak punya duit ya nikah lagi ya ikhwan. Coba banter-banter ya, kerungun di rumah belah ini. Ya. Nah, ya walhasil begini yang dimaksud. Terus pok jajal ngono diantemi kon. Melok-melok kan. Nah, ente ya anu. Yang kita kan abang ini sekarang gimana ya? Ekonomi susah, kita boleh nggak abang menikah lagi? Wah, meneh dikai jangan racun sampean. Kudu jangan asam meneh campuri racun mati kon. Nah, akhirnya intinya bahwa kadang hadis itu tidak bisa dicerna dengan akal sehat secara matematika. Hukum itu nggak bisa dihitung secara matematika. Namun jika sudah ada perintah dari Rasulullah, perintahnya Allah, maka perintah tersebut bisa menembus hukum matematika, hukum fisika, kimia, biologi, itu hilang semua. Karena ketaatan kita kepada Allah dan Rasulullah SAW. Udahlah taat aja.
taat apa yang diperintahkan Allah, perintahkan Rasulullah, kecuali menikah lagi. Tadi nggak tahu lagi ya saya, tapi hadisnya ada kok ya. Wallahu a'lam. Kalau ada yang mau nyoba-nyoba, itu yang bisa saya sampaikan. Insya Allah pertanyaan berikutnya akan saya jawab di keesokan hari. Wallahu a'lam. Dan hari ini hari spesial, ada nambah baru, sahib sahabat kita, Masli, sebagaimana kita berencana untuk tasmiyah, yaitu sahabatnya Abahku. Sahabat saya, sahabatnya Abahku mulai cilik, aku Masli itu. Dulu namanya Mas Karmaji. Malam ini kita ganti, berharap kepada Sayyidina Utsman bin Affan. Kita mengambil namanya Sayyidina Utsman, namanya di Utsman Kamaru. Utsman di Komar, bulannya Utsman. Apa bulannya Utsman? Ya, ini Sahrul Quran. Ya. Bulannya Nabi Allah, bulan sahabat Sayyidina Utsman bin Affan. Sahrul Quran. Quran yang kita pegang namanya Quran Utsmani. Quran yang kita punya namanya Quran Mushaf Utsmani, karena yang membukukan pertama kali Al-Quran itu adalah Sayyidina Utsman. Namanya Utsman Komar. Ya, Utsman bulan. Ya Allah, mudah-mudahan diberikan panjang umur, sehat walafiat, dan didekatkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Fi hadi jalsah wa alam ana habibana Umar bin Habib alamin hajjah macam mudah-mudahan bukan Pak wal hadirin tamsil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi'anhum wal dhalin amin. Wallahu a'lam. Nah, buka gini apa tumpengnya